ma che gli metto a mirch e mara bacioni baci ho capito andiamo più sul sempre c'è no dai una cosetta un po più pensata più costruita c'è è a stronzi c'è non è che è a stronzi un po più lungo c'è con l'acca aspirata c'è non è è stronzi esclamativo c'è è preciso non è ho capito senti la famo domani che la pensiamo meglio a me non mi viene a me mi scoppia la testa insomma dovevo cambiare zona c'è questo a me me le prime proprie c'è queste proprie te prego e dagli non ce la faccio